Horas, horas. Jadi balik tema diamu rajai hula-hula nami saluhut siak gijang satu toru alalunga sahat akapasu-pasu muna ima tubere muna manang pahopu muna asahata siak kami raja nami along dohata di situ tua nama dok dang sunda purung ya soalani balia dang sundat pasahaton nami sobanium otik sosadia asa song kata di situ tua nama dok asa siti masih kopa golang-golang pangarahuna otik sosadia pian raja nami amat tadi batama nama nabai pasu-pasuna ala dia bang parkosi nami nang Roma hami raja ni pamoruon ni hula-hulai inalahu manobba nasida asabai mamang godang soba-soba asa soba hami raja ni hula-hula nami baik mamang